Uroe Abu Ibrahim Uwaila geujak ngon honda, na ureuëng ba, ajudan basa geutanyoe. Teungoh ureuëng imu-umu lam blang, meugeuyue putreun trok honda lam blang. Geuyue tulak honda dari gampông nyoe teumbus gampông jih. Sehingga na ureuëng teungoh geumeu-u teungku geukeubah leumo-leumo, geujak tulak honda Abu dari gampông nyoe trok gampông jih lam blang. Gara-gara Abu geutulak honda lam blang, akhirnya dibangunlah jalan bak teumpat nyang geutulak honda nyan. Maka nyan ban prediksi Abu, geutulak honda lam blang jeuet jalan. Geutanyoe uroe nyoe tatulak honda di jalan, jeuet blang. Le cerita Abu Ibrahim Uwaila, meunyoe lôn cerita panyang. Sampai na sidroe ureuëng tuha geucerita bak lôn, lôn teungku keu Abu Ibrahim Uwaila, keu ureuëng tuha nyan, kana bak rumoh gobnyan lôn jih. Nyan keu Abu Uwaila hantom lôn hôi Abu lôn, keu gobnyan. Karena lôn ngon Abu seulayeue geupeugah, tuha Abu beu ôk ngon lôn. Maka lôn, lôn hôi keu Abu nyan abang. Abang. Bak saboh uroe teungoh langka that minyeuk watée nyan. Payah that minyeuk. Teuh tajak bak galon, tapeuduek jerigen, idong peulisi, idrop. Sehingga lam gampông hana minyeuk. Geukheun lé ureuëng nyan bak Abu Ibrahim Uwaila, "Abang, nyoe teungoh lagée nyoe sang minyeuk tameukat deuh upai. Tapi modal hana. Neubi modal keu lôn, aku meukat-meukat minyeuk keudroe. Nyoe sang deuh laba nyoe tameukat minyeuk." Cukôp treb geulakée modal, geuculok jaroe lam gantong lé Abu Ibrahim Uwaila, geusuet péng 500 rupiah péng tieng. Péng tieng. Watée nyan mantong u 500. Geujok, geukheun. Watée geu-eu péng nyan, teukhém geu lé ureuëng nyan. "Abang, 500 rupiah neujok. Pane jih, ka neujok buleue." Geuseuôt lé Abu Ibrahim Uwaila, "Meunyoe han katueng, katiek lam jerigen." Geucok péng nyan, geutiek lam jerigen, geumita modal geujak bloe minyeuk. Watée geuba jerigen geuh nyan bak galon, bak galon idong peulisi jaga, hanjeuet cok minyeuk ngon jerigen. Geucok jerigen, ikeu peulisi geupeuduek. Teunyata meusidroe peulisi hana soe peugah, ipasoe ju minyeuk keu gobnyan, geucok minyeuk geupuwoe. Teuka puwoe gobnyan, barô gabuk peulisi. Keuleubehan péng Abu na lam jerigen. Inilah ilmu-ilmu kasyaf. Soe lom nyang na ileumé kasyaf? Teungku Chik Tanoh Abée. Teungku Chik Tanoh Abée bak simalam geujak dakwah daerah Lam Panah. Lam Panah Seulimum, karena Tanoh Abée nyan lewat keudée Seulimum. Rupanya watée dakwah malam, abéh dakwah jak intat watée nyan ban-ban jiteubiet moto Chevrolet. Watée jak intat trok Sikharauh daerah Uteuen-Uteuen nyan maté moto. Nyoe nyang ceurita nyoe pimpinan dayah Tanoh Abée geuceurita bak lôn. Sehingga watée maté moto teungku geutanyong bak supir, "Pakon?" Ijaweueb lé supir, "Minyeuk abéh hom." Watée nyan hana meukat minyeuk rata. Geukheun lé Teungku Chik Tanoh Abée, "Ci kaboh minyeuk, ci kaboh ié, pati." Karena supir nyan hana dawa-dawa, icok ju ié geupui pasoe lam tangki. Ipeuudeb moto udeb. Udeb moto jak intat trok u dayah. Watée ka trok u dayah geukheun bak supir ka gisa aju, "Nyoe singoh bék kaboh ié lé, kaboh minyeuk lom." Jadi keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée, moto nyang minyeuk geupasoe ié udeb. Keuleubehan kamoe teungku moto solar meupasoe bensin, teugleueng inan payah gendong moto laén. Nyang meunan geupeugah lé Allah. Teungku Chik Tanoh Abée geuprediksikan malah geupeugah dalam naat bahasa geuh. Geupeugah dalam riwayat, geupeugah dalam saboh nazam. Geupeugah nazam lé Teungku Chik Tanoh Abée akan terjadi kiamat, tapi sebelum terjadi kiamat, nyoe, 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 nyoe akan terjadi. Di antaranya prediksi-prediksi Teungku Chik Tanoh Abée hari ini semua terbukti. Geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abée watée keuneuk kiamat donya, keudée teudong rata jurông lam gampông teudong keudée. Uroe nyoe takalon teuk pat nyang hana keudée. Bak ujong lorong bak hana ureuëng hinan na keudée. Lam gampông-gampông keudée teudong, lam kota uroe nyoe kafe teudong. Abéh blang-blang itôb mandum ipeugah kafe teungku. Malah blang nyan blang ureuëng Islam tapi teumeueng duek kafe. Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée. Akhé nyan teujadi banjir di mana-mana, ban saboh nyan banjir. Uroe nyoe ka teubukti. Uroe nyan Malaysia banjir ngop bubông rumoh di Malaysia. Sibok aneuk muda di Aceh, mahasiswa dan mahasiswi, idong bak jalan ipeusapat péng. Rata jak lakée péng bak ureuëng-ureuëng jak ngon moto untuk bantu Malaysia. Ban meusapat péng, barô ineuk pasoe bak rekening, ineuk kirém ka banjir Aceh, payah lakée pulang péng. Tudoh Aceh Timu, adeuk ipiôh Aceh Timu, ijak banjir keunoe Aceh Pidie. Malam pernah lôn tuan woe di Lueng Putu, Teungku, jeumala amai peunoh ié watée nyan. Nyoe uroe nyoe teungoh banjir lom. Nyoe Aceh Timu cit kukalon di bak media, na moto lôn kalon tanyoe Pajero Sport jeuet keu bot. Di Meulangu Pajero Sport. Daerah Peureulak. Nyoe teungoh banjir. Alah lôn tuan ka leupah keunoe ka beuklam. Karena lôn tuan daerah wilayah Bireuen beuklam. Sangkira uroe nyoe mungkin ka hana leupah cit. Nyan ban banjir, banjir ban saboh nyan. Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée terbukti. Akhé nyan akan terjadi perang saudara. Uroe nyoe ka lheueh keujadian. Uroe nyan ka lheueh tarasa geutanyoe ureuëng Aceh. Perang lawan TNI, lawan TNA. Watée muprang itimbak lé awak TNI, watée pasoe aneuk beudé itimbak, pum, itimbak. Allahu Akbar. Iseuôt lé awak TNA berarti, "Walillahil hamd." Untông nyan ikheun laloe, "Subhanallah," jaweueb lé, "Walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar." Pasang mik sama dia, minta kupuji pakai gede. Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée. Itulah orang kasyaf. Meunyoe meunan kasyaf nyan bisa tembus pandangan ukeue. Hana. Maka prediksi ulama itu lebih kencang, lebih tajam daripada prediksi insinyur dan ureuëng-ureuëng biasa. Insinyur uroe nyoe bisa diprediksikan sebuah bangunan bertahan sampai 25 tahun, 30 tahun. Maka di Arab, meunyoe na neujak u Arab neukalon toko-toko, bangunan hotel-hotel nyang na di Arab, hotel nyan cukup lagak teungku, tapi ipasang dinamit, ipasang bom, ipeubeureutoh, bum, ipancô. Watée tatanyong keupeue ipancô bangunan lagak that, ternyata ka abéh masa, ka kadaluarsa basa geutanyoe. Diprediksikan 25 tahun, nyoe ka 30 thon, payah lheueh. Itu prediksi insinyur. Tapi ulama bisa memprediksikan sampai kiamat donya, malah luar biasa prediksi ulama sampai trok akhirat. Pat teungku prediksi ulama? Ci neueu uroe nyoe. Ulama bisa uroe nyoe tanyoe teungku, itanyong lé ureuëng si ateueh puta keujadian, hana tateupeue. Singoh beungoh puta akan keujadian di Yaman nyoe, hana soe teupeue. Tapi ulama teungku singoh, lusa, buleuen ukeue geuteupeue. Aci neujak bak, nyoe contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Ci teungku jak bak musala, teungku jak bak meuseujid, teungku kalon inan na jadwal solat seumur masa. Meutuléh inan, akan jiteubiet mata uroe singoh beungoh, yaitu syuruk. Kana meutuléh syuruk lagée bak Insaniah. Jiteubiet mata uroe poh 7:35 menit. Ini mata uroe teubiet geuteupeue lé ulama. Itu mata uroe ka ilôp, kana teupeue droe. Na ureuëng ka ilôp mata uroe ka malam, mantong poh ôk keudroe. Na ureuëng ka ilôp mata uroe mantong lam blang keudroe. Hana teupeue mata uroe ilôp. Tapi ulama geuteupeue singoh jiteubiet mata uroe poh 7 sekian. Luho poh sekian mata uroe. Akhé nyan pulan ilôp mata uroe maghrib sekian. Malah geuteupeue keujadian na jadwal, jadwal Insaniah seumur hidup. 2023, 2050.